10 шықәса раԥхьа, нанҳәа 26, 2008 шықәса рзы, аԥсуа жәлар акыр шықәса иззықәԥоз Аԥсны аҳәынҭқар ахьыԥшымра азханаҵеит Урыстәылатәи Афедерациа. Усҟан аԥсуа жәлар реиԥш Аахыҵ Уаԥстәыла иқәынхоз ажәларгьы гәырӷьон, арҭ аҩ-ҳәынҭқаррагьы шәышықәсала иззыԥшыз азхаҵара ахьроуз азы. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларации 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинкским заключительным актом СБСЕ 75 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Россия призывает другие государства последовать её примеру. Усҟан Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит ҳәа заҳаз аԥсуа жәлар ргәырӷьара ҳәаак амамызт, ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, зегьы изыԥшын ахьыԥшымра аагара зыхьӡ адаҳҳәало Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иааира. Я от имени моих друзей, от имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас, с этим историческим моментом в жизни нашей страны. Спасибо вам огромное! Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшыму ҳәынҭқарраны ианазханаҵа ашьҭахь, рацәак имгакәа Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара иалоу аҳәынҭқаррақәа: Никарагуа, Венесуела, Науру, Вануату, Тувалу. Ҳәарада, усҟан аԥсуа жәлар рзы уи хҭыс дуны иҟалеит. 7 шықәса рышьҭахь, даҽазныкгьы аԥсуа жәлар зыргәырӷьаша, еидызкылаша жәабжьхеит лаҵарамза 30, 2018 шықәса рзы арабтә ҳәынҭқарра Сириа Аԥсны ахьыԥшымра ахьазханаҵаз. Иахьазы Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵахьеит зынӡа бжь-ҳәынҭқаррак. Агәыӷра ыҟоуп урҭ рхыԥхьаӡара есааира иацлалап ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.